Tikulandireni habari ndi alongo kuna kulikonse kumene muli lero pa 6 June 2022 lomwe ndilolemba. Tangochoka mu nyengo yabwino kwambiri ya Pasaka ndipo tapseda Pasaka dzuloli pamene timachita chaka cha Pentekoste kutsika kwa Mzimu Woyera. Pano tsopano tayamba nyengo za pachaka. Monga tikudziwa bwino lomwe tinayamba ndi nyengo ya Advent imene tatifikitsa pa Christmas. Kenaka nyengo ya pachaka masabato ochepa kudzatifikitsa mu nyengo ya Lenti kenaka Pasaka. Panonso tabweranso mu nyengo ya pachaka imene titenge ndithu mpaka naso mu nyengo ya Advent patsogolo pano. Pa tsiku la lero tikuchita chaka cha Mayi Mariya, mayi wampingo, Mary, Mother of the Church, amenenso timanena momveka bwino lomwe kuti Amayi Mariya, amayi athu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis kapena kuti chiyambi. Genesis mutu 3 kuyambira ndime ya 9 mpaka na 15 kupitiliza ndi ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Avela Pio kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga woyera wa Yohane. Yohane mutu 19 kuyambira ndime ya 25 mpaka na ndime ya 34. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Parish mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Genesis mutu 3 ndime ya 9 kulekeza 15 kudzamalizitsa ndime ya 20. Koma chauta adamuyitana Adamu uja kuti, kodi uli kuti? Adamu adayankha kuti, ndinakumvani mundamo ndipo ndinaopa. Ndiye ndinabisala ntaona kuti ndili maliseche. Mulungu adamfunsa kuti, kodi adakuwuza ndani kuti uli maliseche? Kapena wadyatu zipatso za mtengo uja ndidakuwuza kuti usadzadyewu eti? Pamenepo Adamu adayankha kuti, mkazi mudandipatsayu ndi amene anandipatsa zipatsonzo kuti ndidye, ndipo ndadyadi. Apo chauta adamfunsa mkazi kuti, kodi iwe zimene wachitazi wachitiranji? Mkazi uja adayankha kuti, njoka ndiyo imene idandinyenga kuti ndidye. Pamenepo chauta adawuza njokayo kuti, chifukwa chakuti wachita zimenezi, ndiwe wotembereredwa pakati pa nyama zonse zapansi pano. Zoweta ndi zakuthengo zomwe. Kuyambira tsopano mpaka muyaya udzakwawa ndi kumimba kwako, ndipo chakudya chako chidzakhala fumbi. Ndidzayika chidani pakati pa iwe ndi mkazi. Padzakhala chidani pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Idzaphwanya mutu wako, ndipo iwe udzaluma chidendene chake. Adamu adatcha mkazi wake Heva, chifukwa choti iye anali mayi wa anthu onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu uthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye.
Pafupi ndi mtanda wa Yesu padayimirira amayi ake ndi m'bale wa amayi akewo, Mariya mkazi wa Kleopa ndi Mariya wa ku Magadala. Pamene Yesu adaona amayi ake ndi ophunzira uja amene iye ankamukonda kwambiri akuyimirira pafupi, adawuza amayi ake kuti, "Mayi, nayu mwana wanu." Adawuzanso ophunzirayo kuti, "Nawa amayi ako." Ndipo kuyambira pomwepo ophunzirayo adawatenga amayiwo kumakasamala kwawo. Yesu adadziwa kuti tsopano zonse wakwaniritsa. Tsono kuti zipherezere zimene malembo adanena, iye adati, "Ndili ndi ludzu." Pomwepo panali mbiya yodzaza ndi vinyo osasa. Asilikali aja adavika chinkhupule mvinyo osasayo nkuchitsomeka ku kamtengo ka hisope nachifikitsa pakamwa pake. Yesu atalandira vinyo osasayo adati, "Zonse ndakwaniritsa." Kenaka adaweramtsa mutu napereka mzimu. Linali tsiku lokonzekera chikondwerero cha Pasaka. Akulu a Ayuda sadafuna kuti mitemboyo ikhalebe pa mtanda pa tsiku la Sabata, chifukwa la Sabata limenelo linali lalikulu. Chifukwa chake adakapempha Pilato kuti alamule kuti akathyole miyendo ya anthu opachikidwa aja nkuwachotsa. Tsono asilikali adabwera nathyola miyendo ya mmodzi mwa awiri aja amene adapachikidwa pamodzi ndi Yesu. Adateronso ndi mnzake uja. Koma pamene adafika pa Yesu, poona kuti wafa kale, sadathyole miyendo yake. Koma mmodzi mwa asilikali aja adamubaya m'nthiti mwake ndi mkondo, ndipo nthawi yomweyo mudatuluka magazi ndi madzi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale yangu okondeka kulikonse kumene tili, ndi tsiku lalikulu kwambiri mu Ekleziya Katolika, pamene tikuchitanso chaka kukondwerera kuti tsopano amayi Mariya ndiyenso mayi wa mpingo wakewu wa Ekleziya Katolika. Pakuchita chaka chimenechi tikufuna kuvomereza zinthu zingapo. Koyambirira titsimikiza kuti mpingo wa Ekleziya Katolika mwini wake ndiye Yesu Khristu. Ndipo tikufuna titsimikize kwambiri kuti mpingo wa Ekleziya Katolika muyambitsi wake ndiye Yesu Khristu. Ndipo anawuyambitsa mpingo umenewu pamene iye mwini anadzisankhira atumwi ake nawaphunzitsa ndi kuwatuma. Ndipo anthu aja anapita pena paliponse kulalikira uthenga wabwino wa Yesu Khristu. Kulikonse kumene anali kupita anthu amenewa, anthu ambiri anali kusonkhana. Akasonkhana ngati kagulu ka anthu, zimene ali kuphunzitsidwa komanso kulalikiridwa zinali za Yesu Khristu. Mpaka timapo ndi ku Antiokeya tsopano, kumene anthu amenewa pamene anali kubwera pamodzi anayamba kutchedwa kuti Akhristu. Motero icho chinali chiyambi cha mpingo pang'ono ndi pang'ono. Ndipo tikawerenga mkalata ya Paulo yela yolembera Akolose pamutu 1 ndime ya 18, Paulo yela akunenanso kuti iye ndiyenso mutu wa mpingo thupi lake, ndiye chiyambi chake, woyambirira mwauka kwa akufa, kuti pa zonse iye akhale wopambana ndithu. Abale anga okondeka, uku nkufuna kutsimikiza kuti mpingo wa Ekleziya Katolika mwini wake Yesu Khristu. Iye pakukhala mwini wake wa mpingo akukhala tsopano mutu wa Ekleziya Katolika. Ndipo ena onse amene abwera tsopano mu mpingo umenewu ngati anthu ake akupanga thupi mpake Ekleziya Katolika
ngati mpingo tikhala thupi la Yesu Khristu, ndipo Khristu mwini wake akukhala mutu wa mpingowu. Zikulumikizana bwanji tsopano ndi chaka cha tsiku la lero? Zikulumikizana pozindikira kuti tsopano Yesu Khristu amene ali mwini mpingo, amayi yake anali mayi Mariya. Amayi Mariya anamubala Yesu, namubweretsa pano pa dziko, amali muyambitso maso mwini mpingo umene inu ndine tili. Kamba kachimenecho iye obereka muyambitsi wa mpingo asandukanso tsopano mayi wa mpingowo. Ndipo mopherezera mawu amenewa ndi pamene iye mwini Khristu mwini wake tsopano akuupereka mpingo umenewu umene ndife eni yake, akutipereka m'manja mwa mayi Mariya. Nawa amayi yako, komanso akwauza amayi ajaso, nayu mwana wanu. Kusonyeza kuti inu ndine sitili tokha ayi, inu ndine tili nawo kholo, tili nawo amayi Mariya ngati mayi wathu, amene tsopano atifungatire ndi kutithandizira pa ulendo wathu wobwereranso kwa Yesu Khristu mwana wake, amene ndiye m'bale wathu, mwini wake wa mpingowu. Motero tionano kulumikizana kwakukulu kwambiri ndi chaka chimene tikamati amayi Mariya, mayi wa mpingo. Ndipo ife tonse tsopano tikhalanso mu mpingomu, amene tapanga thupi la mpingowu ake amayi Mariya. Mpaka kuti mayimba mosangalala bwino: amayi anga ndi Mariya, lelo muka ya mayi anga, andisungana samala, lelo mukale ya mayi anga. Kufuna kuzindikira ndi kunyadira zimene Ambuye Mulungu Yesu Khristu adapereka kwa ife, adatipatsa mayi, ndipo adatipatsa mpingo umene ndi thupi lake, iye mwini Khristu nakhala mutu wa mpingowu. So ndikoyeneradi kumamukumbukira mayi Mariya pokhala tsopano iye kholo la mpingowu. Ndipo tilandira zabwino zambiri zedi, zaulere zambiri zedi ife pokhala ana ake amayi Mariya. Koma pa chaka chimenechi tikuonanso maphunziro ena ndi ena amene abwera kwa ife pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kodi ndi chifukwa chani amayi Mariya anabweranso pano? Ndipo tikuwapeza mu njira yanji amayi Mariya? Potengera mawu oyamba aja, ngati mamvetsera bwinobwino, taona za chiyambi cha tchimo kudzera mwa munthu uja pamene takamutchula kuti Eva. Uyu Eva anabwera nasokoneza chaulere china chilichonse chimene Mulungu adayika kale. Kamba kachimenecho amayi Mariya akubwera tsopano kudzatithandiza ife tonse kuti tikonzenso izo zimene zidatayika pa chiyambi. Kodi inu ndine pakukhala pano pa dziko tinganene kuti ndife mdalitso kwa anthu ku dziko kuno, kapena ndife temberero? Kodi mwa anthu amene timakumana nawo, mwa anthu amene tikhala nawo pafupi, timabweretsera madalitso kapena matemberero? Kodi ine pokhala m'banjamu wokondedwa wanga ndine mdalitso kwa iye kapena mavuto? Ine ndine badwa m'banja mmenemu, kodi ndine mdalitso m'banjamu kapena ayi? Pempho pa chaka chimenechi tizindikire ubwino wakukhala limodzi ndi anzathu ndi kubweretsa chipulumutso monga amayi Mariya achitira. Ifenso tiphunzirenso kubweretsa chipulumutso chimenechi ku dziko lonse. Tiyathandize anthu anzathu kuzindikira mphamvu ya Ambuye Mulungu mmoyo wawo pakuwawunikira moyenera. Tiyathandize anthu ena kuona nkhope ya Ambuye Mulungu, osati kuona temberero mmoyo wawo ayi, pakuti timabweretsa temberero ayi, koma kuwathandiza anthu aja kuzindikira ukulu wa Ambuye Mulungu mmoyo wawo, pakuti inuyo amene ndiye Mulungu amene akugwiritsani ntchito kuti mubweretse zabwino kwa anthu amenewo. Ndi chimene Ambuye Mulungu akutipempha pa tsiku la lero. Ndinu munthu otani kwa anthu anzanu? Kodi ndinu mdalitso kapena temberero? Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu.
akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.